Já, strákar, tveir sigrar á jafnmörgum dögum. Hérna, hvað er það sem er að gera þetta fyrir ykkur? Eins og bara í þessum leik, sko. Byrjum leikinn ekki nóg vel, bæði í dag og í gær, en þegar við náðum smá stemmingu og svona byrjum bara að hafa gaman á hlutunum og þá fyrir ganga vel. Og þegar við byrjum berjast og svona, þá getum við mjög góðir. Hérna, þú voru að fá framlag frá mörgum leikmönnum. Er þetta jafn hópur sem þið eruð að spila með? Þetta eru allt frábær leikmenn, sko. Já. Ég er bara minnst að hópur, bara getur skömmu því að spila, sko, með bara vinna leikmenn. Þú voru að finna þeirna morgun. Eru þeir hérna gíliðtrutt? Hvernig er uppleikið fyrir svoleiðis leik? Klálega, finna þeir eru alltaf sterkir. Já. Það er bara hver leikur úrsta leikur í þessu móti. Það er bara svoleiðis. Skiptir ekki máli hvort það sé fyrsti eða síðasti leikurinn. Eruð þið búin að sjá einhverja leiki með Finnunum? Sjáum Finnun áðan, tapa á móti Eistur reyndar. Já. En það skiptir ekki máli, við getum brjálaðir á morgun.